Posiitattakseen ja neit hävitattakseen. Kõik se on ukkupuun, miitten kõik muu. Se on Pekkate Minecraft, Pekkate Minecraft, Pekkate Minecraft, Pekkate Minecraft. Ukku tapab kõike meid. Aksel telepordi peel. Olive on üksinda. Minä rekordin kõike ka. Sest on Pekkate Minecraft. Pekkate Minecraft. Pekkate Minecraft. Pekkate Minecraft. Teid on kohe läbi. Tänään teid vaatamas. Kohe tuleb nüüd, ei tea mis osa. Sest on Pekkate Minecraft, Pekkate Minecraft, Pekkate Minecraft, Pekkate Minecraft, Minecraft, Minecraft. Ma võtan tavaliselt kõik söö ära kuld, ma olen lähedal järelikult. Ei saa. Pagandeid ei saa kipsetada. Kuidas? Kuule, ma enne küll sain, siis oli cooked carrot. Saab küll. Vaata ise. No mina ei tea, mina vähemalt ennem sain. Kuule, alla carrot peale. Enne 1.6 nagu. No võibolla enne ja väkki nüüd selles versioonis ei saa enam. Kuule, ma alles teist päeva mängin seda, ma ka ei tea. Ma ei tea, igales cooked carrot ei tööta. Am nyam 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 nyam. Am nyam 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 nyam. Aga muide, Aksa leidi see creeperi kõhus mingit hull imeliku plaati. Hästi katki. Vaata, mida see näitab. See näitab. Toimub. Ma sain su trolololo kätte ja siis sain ühe bone ja siis sain arrow. Ole vait. Tegi mina. See on mingi rekord kellegist. Kas see, ma küll midagi ei kuule, kas sa kuuled või no sa oled selle juures, aga ja. Jookseb. Ja lõpp. Mitte ma õhkagi ei saanud aga, mis siin pidi toimuma. Muidugi seda eks hea pimedas peale panna. Okei, oota, tulen üles ja siis kuulame seda. Ja ma sain siin põttinu asjad kätte. Muidugi, kas sa said aru, mida ma mängisin? Ja ma vaatasin praegu jälle seda mööka, vaata sinu oma, nüüd on kindel, et see sinu oma nüüd tuleb, tunneb kindlasti ära vaata. Mina sul ma nimetasin seda Toomase möögaks millalgi. Ei olnud, see oli lihtsalt Diamond Sword. Aa, ma nimetasin oma saapaid. Pane ja Toomase lange saapad olid need. Ja siis Toomase hea kirka. Muide, sina ei rekordi siis praegu. Ei. Olgu. Toomas, tule mu seest ära. Oota, ma annan sulle kõik asjad, aga ma kõigepealt tulen üles ja siis annan. Näe, okei, siin vaatame. Sinu see, sinu see, sinu see, sinu see, sinu see, sinu see, sinu see.
Oota, milleks sa selle Iron selle nimetasid? Ma ei jõudnud lugeda. Ja sinu torchid. Mis Iron selle? A, Toomas hea kirka või? Jah, see ongi Toomas hea kirka. Ma arvasin, et see oli Diamond. Oota, muide, kus minu trollololololol värgid on? Mis asjad? Mul on ainult püts ja jalad, no mul pole chestplate ega pükse. Või tea, vaata äkki, kui sa kukkusid, siis äkki nad võisid fail damage'it, aga selliseid Iron Nade on sellist... Ma nägin, kui ma teist korda surma sain, oli midagi, mis ei olnud hopperisse läinud. Aga ma vaatasin üle, seal enam midagi sellist ei olnud, aga igal juhul need sellised samasugused on ühes chestis ka nagu... Ma juba pani neid peale ju. Mida? See on kuldsed püksid ja sa saad enda chestplate'i teha. Tead ju küll, kui palju meil neid asju on. Mida sa tegid? Saad enda chestplate'i peale panna niimoodi, sa tead küll palju asju. Ei, mida sa tegi? Mul läks jäsud FPS 30 peale. Ma ei tea. Said ikka kõik hopperid kätte. Jah. Vaata, me ei tohiks olla siin all, me peaksime olema just nende hopperite peal. Saad aru. Jah, aga vahet pole. Siin on päris eva mugav tegelikult. Kätte saada. Jäi! Mis nüüd juhtus? Mis? Veel ulemaks läks läheb. Mul juhtus midagi väga koledat. Ah, ongi ainult... Mida sa tegid? Ma ei tea, ma kukkusin alla ja ma jälle olen mäe otsas. Okei, võtta sa tõimadist asjad endale. Jah. Infinity 1, Flame 1, Power 5, Knockback 2 ja Bricky. Mida sa... Ma kukkusin jälle alla ka vaja. Akse, mida sa tegid, et sul nii palju golden appleid on? Ma... Meil oli nii palju kulda ette ja nüüd ma sõin. Jälle kukkusid taevust alla või? Kuule, ma olen mähe kotsa spamnisin. Lolle. Ja vaisu ukses siis. Okei. Oota, minu armor on seal ja... Ma juba okei, pärast anna kõik asjad tagasi. Jälle. Oota, kohe ma teen ukse sulle lahti. Aga see ei nii hea, et lihtsalt lääkadus korraks jääsud lihtsalt niisama ära. Sest ta ei surma, jah. Kohe kui ma hakkasin respawni seda tegema võibolla siis. Server lääkab hulluski, ma sain... Ei, see oli enne seda. No jah, ma arvangi isa... Ma ei tea, kas isa läheb oma pilti üles või mitte. Okei, uks on lahti. Torre. Ma sain 5 levelit ka. Olgu, vaatame. Anna nüüd kõik asjad tagasi. Sinu hullult palju golden appleid, mida sa ei tea, kust said. Jah. Kas võin ühed endale jätta 42 tükki? Jätta vaid mulle, jätta endale. No, ja siis oli mul armor veel ja siis oli mul kaks seda pikaks. Mul on õitasin seda sorteerida. Anna kõik asjad, mis mul on ja siis mis sul on ja siis ma ütlen, mis on ja sinu omad ja mis ei ole. Ega ma saan ise ka aru, mis siin on, mis ei ole. Meil on nüüd ikka sinu omad. Jah. Olgu ja need 28 sinu torchid. Kuldsed, need ei olnud. Aa, need ei ole minu käes ka. No ma jäta endale, mul ei ole vaja neid enam. Mul olid veel asju minu arust. Ma jätsin 42 golden appleit endale. Ei, mul oli veel midagi vist. Ma mäletan. Ah jah, mul oli üks arrow. Ei, siis jah, ma võtsin, et see on mingi mõtete väegendus, aga see on ju Infinity. Jah. Luuesse saime tegikigi enavasti seda viga, nad ei saanud aru, et kui nad ei unustasid ära, et Infinity töötab ju ainult selle... Miks TNT muude asjad all on? See ei käi kuhugi mujale. Toidu sinna taad panna või kuhu, noh. Mis on? Olgu siis... Muide, kuidas see...
vaatame Cobblestone , Dirty Gravel , muud ei . minu arust TNT võiks küll olla ehitusmaterjal , selles suhtes , et see on täis plokk . okei , aga anna mulle palun see , et mul oli üks see labidas ka rauast . aa , see või ? ma arvasin , et see on minu oma . mis minu labidas sai ? anna minu lauast labidas lihtsalt . aitäh . ma juba andsin . okei , ma nüüd lähen mainima , aga kui teen endale killa ka . meil on peaaegu stack hulta . kas mina ka mainin siis ? ja , kas , kuidas seda item frame'i tehti ? Vaatame äkki , et Wikist . ega ole see raske natukene , kui sina . vaata , see mul on praegu see , aga tegelikult . olgu , mul pole üldse mingeid asju lahti , sest ise tegi restarti enne . jah . Restvara starti . nii , miks ma R-tähega alustasin , see on ju Minecraft , Miki , mitte Minecraft . oi , Minecraft.net . Minecraft , what ? Wiki , nii . noh . aa , ega sinist elevanti lasti maha sinise elevandi püssiga . sa oleks võinud selle järgmises osas võtta . ma otsingi järgmises osas . aa . kuidas lasta maha lillat elevanti ? sa võid ära arvata , aga ma lihtsalt ei ütle , kas on õige või vale . Leather , mida ümbritsevad stikid . aa . kas meil on leatherid ? mul on ainult üks sadul veel järel . niisiis . kolm sadulat . aa , ja leatherit on ka kolm . vaata , kas sadulat sai nüüd teha millestkist ? ei , ma leidsin need dungeonitest . ja oota , mul on nüüd , oota , mul on puitu vaja . ma kogu aeg jään Anvili sisse kinni , see on hull glitch , et kui ma sinna otse jalutan , siis ma jään sinna kinni ja siis ma pean , ma ei tea , pool tundi valutama . siin on üks rauast labidas . siis mul oleks , siin on minu kirves . Host , mul pole midagi , aga võtan ikka kaasa . nii . siis on siin minu torchid . tegelikult oleks treppe ka nüüd vaja . see on ehitus . oot . Crafting table , chest , need on ju ka plokid . näe , Toomas , vaata , mis ma tegin . vaata , tule korraks siia . oot , glowstone ja block of quartz on ka ehitusmaterjalid . siis on . no vaata , ma panin selle kella , et see ikka töötab isegi siis , kui see item frame'i sees on . aa , jaa . ja nüüd on meil seinakell . see oleks võinud natuke kujundada seda , et see ei oleks lihtsalt või nagu vanaaegne pendelkeel . ting-tong . Duncan oli nii pro ja ta ei oska kella lugeda . nii pro , et ei oska kella lugeda . jep . okei . meil on kaks ja pool , ei ole , meil on meil on viis ja pool stacki rauda ja kuus teemadit , ma lähen nüüd mainima . aga mul on mööka ka vaja kõigepealt , sest minu oma läks katki . ma teen siis endale siis toiduasjad . Carrots , baked potatoes , golden apples , okei . tegelikult mul oleks vaja ka oma treppe . teha . oot . on jah . ma siis see dirt and cobblestone . jaa , need cobblestone'i kõige ülemine , see chest on ainult vaba . Cobblestone'i ei pannud ma ehitusmaterjalide sekka ainult sellepärast , et muidu oleks see liiga ruttu täis saanud . no ehitusmaterjalide alla ma loen hetkel täis plokid .
ma tean ja ka kobustoon on ka nagu, aga sellega on niimoodi, et lihtsalt seda oleks liiga palju saanud ja siis oleks liiga palju neid ehitusmaterjali cheste on vaja. Sellepärast ma tegin eraldi kobustooni need. Jep. No juhtub. Miks me kaks lisa crafting tableit oli üldse? Ma ei tea. Me kasutasime neid alguses vist. Aga kui sa teemandi leiad, siis ütle mulle, vaata, mul on fortune ühel sellel pickaxil peal. Ma tea, kui sul on kaks pickaxi, siis äkki anna tehe mulle. Nojah, ma ei... vaata, mul on üks suht katki vist oli ja siis mul on teist kohe võibolla vaja. No vaatan, sa saad endale ise teha ühe selle. No jaa, jaa, aga tegelikult vist niiku nii. No esimene eesmärk ja chantimise kohta on see, ma saaksin selle koleda nime ära kustutada. Miks sa ei meeldi siis sulle? No see on nõme täiesti. Aga vähemalt see XP, mis ma sellele kulutasin, läks heasse kasutusse. Iga kord, kui sulle Creeper või Skeleton või keegi, kui keegi hakkab siit rünnama, siis iga kord tuleb sa siit suuret ekraanil ette, kui sa lindistad. See on üks pealmine asja, mis ma seda tegin, et naljakam oleks. Ega ma ei ole K-miner. Ma tean. Nii siis. Jooksin mingid kartreili tegema siia. Hän seda Xboxi peal tegi Erko ühte siis tohutud värki. Ja siis juhtus üks selline päris hull õnnetus sellega, et ta ajas vett alle, siis kõik torsid läksid kustu tema ohutu reili pärast. Mille pärast? Tema ohutu guardraili pärast, et ta kobustooniga blokkeeris kõik täiesti sisse. Oota, kuidas ta kõik sisse blokkeeris siis? Ma ei saa aru. No niiviisi, et alla ei saaks kukkuda. Aha, ja kuidas see vesi siis tuli? Ta kallas alla vett ja siis ohutud ärk. Ma ei tea, ta mingi vee uputus tuli ja siis läks kõik sinna. Mul jõutas ka ükskord, aga vaata, mul oli minecarti rada, vaata, siis mul ei olnud sellest midagi alles. Mul hävitas see kõik torchid ära. Ma teen praegu saanas guardraili siia, et ma oma vana maini ja siis see kukuks. Tegelikult see on vana maini, ma võiks seda üldse täiesti ära blokkeerida. Ja blokkeerigi ära, et siia saaks nagu uue toa teha, et paned lihtsalt ühe kiiseta. Aa jää, ma olen siin teema. Tegega ma ei tea ka, seal all on ju see hull hea koobas. Jaa, aga ma olen sealt põhimõtteliselt juba aida suuremus on kätte saad võibolla. Ma ei tea, ma nii kui nii mainin. Ma sain 8 teemantit kolmest blokist. Fortune cookie. Kaks, kolm, neli, ja ma ikka sattusin välja. Vaaai, ma olen ikka veel verepinna kohal. Ilus aken tegelikult. Oota, mis sa seal teed siis? Aga kuna see fortune tõtab kõigil asjal nagu goalil ka, siis ma saan veel rohkem goali, kui meil juba muidu peaks saama. See tähendab, et meil on seda varsti liiga palju. 1, 2, 3, 4, olgu. Ma teen siis 4 korda 4 kaevandust. Miks? Aga kasuta redele, et siis ei lähe ruumi sellega ja treppidega ei lähe ruumi kaotsi. Ei, ma ole meeldib, see on minu stiil. Miks sa ei või nagu niimoodi nagu mina teha, vaata, siis on palju efektiivsem see. Teemandite jaht.
võib-olla on sul õigus, ma teen äkki. Ja oleme nii Hea efektiivsed, mõte! saab. Olgu, ma tulen sinu kaevandusse appi. Ja ma näitan sulle, mis kus pidi kaevata.